Hnub no rov qab tuaj thaij movie nyob rau puag pem qaum zos Aub Aj no yom, Aub Aj na. Ces peb kuj tuaj coob kawg thiab. Nyob zoo na. Rov qab tuaj thaij neem nyob puag saum thiab no peb tuaj thaij rau hauv tus ntej tiag na. Thaij tshav peb khaws kab nyiaj no soj. Kuv tsis muaj siv tiag. Ces kuv tsis laib siv tiag tiag. Peb tuaj coob kawg thiab. Kwv no tiag zog. 95. Tsis paub nqa phom na. Nqa phom tau ntshai ntshe tuaj txav deb zog. Pleev xwb xwb peb os. Yuav muaj kiab kawg thiab. Tsis nqa siv ces peb lam siv ob leeg siv ib txoj. Tej no zog. Tag nkawd thiab tias dab tsi toj soj soj. Koj puas txawm nyob koj? Nim no twb tau lawm. Ok, ok. Tsis rau lawv saib tsi. Kuj yog hais tias tam sim no ces kuj tshav kub kawg nkaus li thiab na. Nce no pem ces kuj yog mus rau pem uas lawv cov teb ces los yog hais tias teb ces, xyov ib lub npe hu li cas thiab, lub npe hu, npe Nplog hu li cas na. Tshuaj Yej na, mus no pem ces yog tias lawv cov Tshuaj Yej na. Na, ces kuv rov qab los mus peb nqis no hauv na. Pab no ces txhua hnub ces mus yug cov, hnub no yoov, hnub no tuaj yug thiab. Lawv lub qhov dej no, dej nrov haib, dej nrov haib tag npaum li. Tso lawv cov pem ntej na, seb lawv yuav mus cas. Keej tag tas li. Yog neeg ej muaj peev xwm tag tas. Neeg ej mas yus keej no. Cov zoo nkauj zoo nraug nce tag, tshuav tus zoo nkauj. Lub phom pab, muab tso ko, tso ko mam li nqa tuaj lawm. Rab phom no yog rab phom cuav xwb na, nej txhob xav cas na. Peb lam nqa ua luag xwb. Tshuav koj yom. Ces mas rau Kaus Loos sab Kho Looj tuaj na. Hav zoov loj npaum no na. Hav zoov ces, hav zoov ces no ntag. Poj ti no hav zoov loj loj xwb. No ces kuj yog tshav nyuj xwb thiab na. Hav zoov loj loj tab sis lawv kuj tso nyuj rau no ces kuj muaj nyuj nyob nyob lawm ces kuj do do xwb thiab. Tab sis hav zoov loj kawg li, do yav chaw qis hauv no xwb. Ib pliag kuv yuav tau rho ib ob tsob, ib pliag kuv yuav tau rho ib ob tsob ntsis. Ib pliag tseg kuv, ua cas ua rau kuv ceeb tag. Peb yam no. Ntsis mos me os ntuj, kuv mas kuv, ua ntsis mos me. Qhov kuv cia siab coj cov ntsis phob las na kuv tuaj pem no na. Pem no es yuav cas. Ces xub no ntag. Tawv ces xub no xwb los mas. Tus ne. Tsheej mus nyoos txawj tag thaub. Txawj tag thaub nws kiag. Mus kiag koj twb mam los. Peb tsis txawj khiav teb lawm. Peb khiav kom tag mas li ntau lawm. Pais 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 pais. Pab ntau kawg yog. Koom teb na, ncaj koom teb, koom teb xyuas tais tsav nram hav. Saib cov koom teb ntau. Nyob tom ntej no thiaj pom yog ntau ntseeb na. Tuaj yam pem no ces yog cov ntsis muab me, cov ntsis phob las no. Cia siab tshaj plaws na, cov no ces kib rau roj ntawd txeg ces qab tau iab qhi. Saib yog ntau ntseeb no. Qhov no dhau tag rau kuv. Xav hav ntxhe lawm xwb, tuaj coob no kuv qw na. Kuv ntshai tsam leej dhia pem ua peb ntej, lawv pom lawv caum leej pem los peb tseem nyob nram no tos leej dhau peb, peb nyob pem. Tshaj plaws li lawm. Nej cov los caum caum saib los ua siab ntev thiab na yom. Yog hais tsis tau keej tso ces yeej tsis tau zoo saib npaum cas thiab. Tau hnub no txiv Phaub Las, txiv Phaub Las los yog txiv Phaub Las no. Tau hnub no kuv mus phem rau os. Mas los mas pos mas los mas phem li os. Ob nplua nplua ces ib pliag txog hauv mam li tso tso rau na. Twb yog nplua nplua na. Tsis nqa xov tooj, ib pliag txog hauv chaw mam li rov qab tso tso rau na. Li ntawd na, ces kuj tuaj txog nram hav tsawb thiab, ces lawv kuj ua ntej nram no tag thiab. Twb yuav luag tos tsis tau nees txog ho. Ces tuaj txog hav tsawb lawm, tab sis nkaus muaj nroj xyaw, sab tom no hav tsawb kiag xwb. Twb pom pom nplooj tsawb no. Cov no ces hav tsawb liab nkaus xwb na. Ntshai tseem qab ne, ntseeb plev tsis hnov mob. Maj theej nceb. Txawb txawb ua tus loj no. Yog muaj muaj no ces thaum twg yus hnov kiag ntawd yeej dhia os, yog tias ib txwm yeej tsis muaj tsis mag no tsis ntshai thiab, tab sis yog ntsib ib ob zaug no ces Thaij lawv lub pob tw xwb. Thaum peb tseem nyob rau khej pab noj sab qhov mus ntawd, tsawb tsis nco qab saib teb, tej tau no mas hais tias saib lawv kuj ua tej nplej tej ces muab tsuj lem tas. Teb kom ua thiaj li muaj siab thaij thiab. Peb leeg ua ntej no thiaj li tsis pom xwb na. Kuv mus tau npua teb daiv plev kuv muaj tsib rau tes, lawv khawb cov daiv nyoos yom, lawv tub maim no lawv tsis hlawv ne yom, khawb tua tuaj mus tus npua teb hla kiag ntawd nrad, ces yeej tsis nco qab saib li. Yeej yog hav zoov loj kawg nkaus li na. Txog ntawd na ces tos nco ces av liab ploog ces ntsia ces tawm liab vog ces ua nce toj khiav tsis muaj zog ces rau ntua daiv nrad, teb pais ces ua phom ces poob tib si xov tooj ces ub no poob du lug. Pais ib pliag mam li rov qab los, daiv nkaum tag mam li rov qab los mas muaj plaub tsib teg nkaus. Tab sis mas yus tiag yeej hais kiag tias tsis yog cov neeg o, cov neeg o tus coj thiab plaub tsib teg. No mob kub lug.